Tänase tunni teema on kordamine. Kordame 11. klassi materjalid nii palju kui jõuame ja ülesanded on võetud riigieksamitest ehk siis näitab, mida oodatakse, et me oskame teha. Ja esimene ülesanne on seotud funktsioonidega, sest et peaaegu terve aasta me tegelesime funktsioonidega ja esimene ülesanne, et on vaja arvutada funktsiooni nullkohad, graafiku haripunkti koordinaadid ja siis konstrueerida selle funktsiooni graafiku. See on ruutfunktsioon ja me teame, et graafik on parabool, aga kuidas täpselt paikneb see parabool, me peame seda siis uurima. Ja me joonistame graafiku niimoodi, et me leiame nullkohad ja haripunkt. Nii tekib meil 3 punkti ja nende kaudu me võime juba umbes joonistada graafiku. Ehk esimene punkt siin. Kuidas nullkohad leitakse? Funktsiooni väärtus peab olema 0 ehk y väärtus ehk f kohal x väärtus. See on 0, siis x ruudus miinus 2x miinus 3 võrdub 0. See on võrrand ja kui me lahendame seda võrrandi, siis me saame teada nullkohti. See on ruutvõrrand. Need me lahendasime päris palju. Ja meie tegime läbi diskriminandi, saab ka ühe valimiga. Miinus 2 ruudus, miinus 4 korda 1 korda miinus 3. 16. x1 siis 2 pluss ruutjuur 16 jagatud 2-ga. See on, no siin on 2 korda 1 võib kirjutada ka. See on siis 4 pluss 2, 6, 3. Ja x2, 2 miinus 4 jagatud 2-ga miinus 1. Need on siis nullkohad. Ma võin need kohe panna koordinaatelistiku peale. Need asuvad x-teljel miinus 1 ja 3. Siin meie parabool lõikab x-telje. Ja haripunkt, kuidas me leiame haripunkti? Haripunkti x-koordinaat alati asub nullkohtade keskel. Võib nii leida seda, et siin on näha, kui joonisel vaadata, et see on siis 1. See on x-koordinaat, aga peab olema ka y-koordinaat ja seda me muidugi arvutame. Ja teine variant, kuidas haripunkt leida, et on olemas valem miinus b jagatud 2a-ga. Ja siin on 2 jagatud 2-ga ongi 1. Ja y-koordinaat, haripunkti y-koordinaat, me leiame nii, et me x-i asemel funktsiooni valimi sisse paneme seda 1. 1 ruudus miinus 2 korda 1 miinus 3. See on miinus 4. Siis haripunkt koordinaatidega 1 ja miinus 4. Miinus 4 on siin ja 1. Siis haripunkt on siin. Me nüüd võime ühendada need punktid. Ja see ongi vajalik parabool. Ehk sellega meil on esimene punkt tehtud.
Ma nüüd dubleerin seesama slaidi, sest mul teine punkt ei mahu. Ja siis järgmine slaid. Kustutan kõik need arvutuskäikud. Ja teine punkt. Loeme seda. Et on antud funktsioon, nüüd on antud kuupfunktsioon. Ja on vaja arvutada selle funktsiooni ekstreemumkohad ja kasvamisvahemik ka leida. Kui on vaja ekstreemumkohad leida ja kasvamisvahemik, siis me tegeleme funktsiooni tuletisega. Et kõigepealt me leiame funktsiooni tuletise. Ma siin ei hakka need reeglid ütlema, lihtsalt arvutan. Kui ei oska, siis kindlasti on vaja vaadata video, kus seletatakse, kuidas tuletis arvutatakse. Võib ka kohe juba kirjutada koefitsiendid ehk korrutada. Siis 3x miinus 1,5x ruudus. See ongi selle funktsiooni g-tuletis ja on vaja leida ekstreemumkohad ja kasvamisvahemik. Et siin on siis variandid, me võime lahendada võrrandi, kus see tuletis võrdub 0 või siis võrratuse, kus see tuletis on suurem kui 0. Kui me lahendame võrratus, siis me tegelikult lahendame ka võrrandi ja siis veel võrratuse ehk meil on 2 sammu veel. Ma arvan, et siin on mõistlik lahendada kohe võrratus. Ja see tähendab, et me võrrandi ka lahendame. Meil on vaja x1 ja x2 leida. Ja siin ma kasutan natukene teise meetodi. Siin on võimalik ka teha läbi diskriminanti. Aga kuna see ei ole mitte täielik, see on mitte täielik ruutvõrrand, siis on võimalik teha nii, et me võtame 1,5 x sulgude ette. Kui võtta 1,5 x sulgude ette, siis jääb 2 miinus x sulgudes. Kui ma avan need sulud, siis ma saan see, mis oli esialgselt. Ja see tähendab, et x1 on 0. See meetod ei ole kohustuslik, et kui on raske, ei saa aru, miks 0. Ma võin natukene seletada, sellepärast, et siin x seisab. See tähendab, et x on 0 ja teine x on 2, sest et see sulg läheb 0-ks, kui x on 2. Nüüd me joonistame joonis. Ma arvan, et see joonis meil pole vaja. Siin. See oli esimese punkti jaoks, nad ei ole seotud teise punktiga. Me nüüd joonistame arvtelje peale paneme 0 ja 2 ja joonistame parabooli. Ja paraboolihaarad on suunatud allapoole, sellepärast, et x-i ruudu ees on negatiivne arv. Vaadake ise, -1,5, negatiivne arv. Siis paraboolihaarad on suunatud allapoole. Ja see on parabool, mis on g-funktsiooni tuletise graafik, mitte g-funktsiooni graafik. Ja me teeme siin järeldused, et siin funktsioon kasvab, siin ja siin esialgne funktsioon ehk g-funktsioon kahaneb. Meil oli vaja kasvamisvahemikku leida, siis vastuses me kirjutame
kasvamisvahemik, see on suur X nulliga ülespoole. See on 0-st kuni 2. Ainult ümmargused sulud kasutame. Ja kuidas me leiame ekstreemumkohad? Aga meil ekstreemumkohad leidud juba. Siin ei ole küsitud ekstreemumid ja ekstreemumpunktid. Kui on sellised küsimused nagu ekstreemumid ja ekstreemumpunktid, siis on vaja ka iga ekstreemumkoha Y-koordinaat. Aga kuna see ei ole siin küsitud, siis me võime kohe vastus kirjutada. Ekstreemumkohad tähistatakse nii, et see on suur X indeksiga E ja loogsulgudes kirjutame 0 ja 2, mitte kuni, minu viga. Et 0 ja 2 ja need loogsulud näitavadki meile, et need on eraldi väärtused. Et see ei ole vahemik. Selle ülesannega on siis kõik ja vaatame siis järgmist. Selle teema kohta on mul siin 3 ülesandet, aga võib-olla me lahendame teiega ainult 2 ja liigume edasi, siis me jõuame rohkem. Natukene eksimaks. Vaat niimoodi on näha, et on antud kuupfunktsioon. Võt see ülesanne, mis praegu me teeme, see on rohkem selline standardne, et viimastel aastatel olid just sellised, mitte see, mis oli eelmine, pigem selline, mis praegu teeme. Et kuupfunktsioon on antud ja on vaja leida funktsiooni kahanemisvahemik. Pärast miinimumpunkti koordinaadid ja pärast siis puutuja võrrandi koostada, kui puutekoht on 1. Ja selleks esimene samm, mis me teeme, me leiame funktsiooni tuletis. Proovime leida tuletis. Kolm X ruudus pluss 6 X. Ja edasi lahendame võõratuse ja on vaja leida kahanemisvahemik, aga ma juba rääkisin sellest, et me tegelikult võime alati lahendada võõratus suurem kui 0. Sellega me leiame kasvamisvahemik ja seal, kus funktsioon ei kasva, ta kahaneb, ehk põhimõtteliselt me sellega leiame mõlemad piirkonnad. 3X ruudus pluss 6X suurem kui 0. Jällegi, siin on 2 varianti. On võimalik lahendada seda läbi diskriminanti ja leida X1 ja X2. Ja on võimalik ka teha nii, nagu ma eelmises tegin. Kuna siin C puudub, see on 0, siis me võime võtta midagi sulgude ette. Ma arvan, et proovime harjutada seda teist meetodit, sest et läbi diskriminanti me päris tihti juba tegime. Ja seda saab pärast teha järgi, proovida läbi diskriminanti ka. 3X võtame sulgude ette. Siis sulgudes on X pluss 2 ja suurem kui 0 see kõik. Siis X1 on 0, sellepärast, et siin X seisab ja see X on 0, kui X on 0. Vot selline nagu loogika. Ja teine X on -2, sellepärast, et see sulg on 0, siis kui X on -2. See tundub isegi nii lihtne tegelikult. Jaa, aga seda vaja natukene harjutada. Lihtsalt läbi diskriminanti on nagu see universaalne. Seda saab igal pool kasutada. Ja kui on raske seda aru saada, siis pigem läbi diskriminanti, aga see võtab vähem aega, mis on väga hea tegelikult eksamil ka. Et saab harjutada alati proovida, kui mitte täielik ruutvõrrand või ruutvõõratus ka, siis võib proovida sellist meetodit. Ja edasi, nagu alati, me joonistame parabooli ehk joonistame umbes parabooli sellist
lihtsat varianti, et meil siin Y-telje pole vaja, paneme -2 ja 0 X-teljele ja paraboolihaarad on suunatud ülespoole, sellepärast, et X-ruudu ees on positiivne arv. Ja funktsioon kahaneb siin, ta kasvab siin, aga seda meil pole küsitud, et võime kirjutada ainult kahanemispiirkonda. Ja kahanemispiirkond suur X noolega allapoole, siis -2 kuni 0. Seal funktsioon kahaneb. Nüüd on miinimumpunkti koordinaadid. Meil on 2 punkti, kus võib olla miinimum. Ühe punkti X-koordinaat on 0, teise punkti X-koordinaat on -2. Aga me veel ei tea, kus on miinimum ja kus on maksimum. Seda me kontrollime niimoodi, et me võtame esialgset funktsiooni ja leiame kõigepealt kohal, selle väärtuse kohal 0. F kohal 0, ehk ma võtsin praegu X asemel X1, 0 ja arvutan 0 kuubis pluss 3 korda 0 ruudus pluss 2, see ongi 2. Ja nüüd samamoodi ma teen ka X2 ehk -2. -2 kuubis pluss 3 korda -2 ruudus pluss 2. -8. Ja -2 ruudus on 4. 6. On ju? 12 pluss 2 on 14, 14 miinus 8 ongi 6. Ja me vaatame, mis väärtus, funktsiooni väärtus on väiksem. Seal siis asub miinimum. No 2 on väiksem kui 6, siis miinimum null ja 2. Punkt 0 ja 2. Ja seal siis, kus -2 ja 6, seal on maksimum. Me võime seda tegelikult ka kirjutada, aga küsimus oli ainult miinimumpunkti kohta. Ja veel siis puutuja võrrand. Ma lisan ühte slaidi. Ja puutekoht oli x0 võrdub 1. Ja puutuja võrrandi valem. Ma kohe kirjutan. Ehk meil on siin y0 ja y'0. Y0 tähendab, et me leiame siin funktsiooni väärtuse kohal 1 ja y'0 tähendab, et me leiame funktsiooni tuletise väärtuse kohal 1. Leiame seda. Ma piirutan natukene siin teises arvutis, mis funktsioon meil oli. Siis f kohal 1 leiame. See ongi see y0. Ja siis on 1 kuubis pluss 3 korda 1 ruudus pluss 2.
6. Ja funktsiooni tuletise väärtus kohal 1. Tuletis meil oli 3x ruudus pluss 6x ehk 3 korda 1 ruudus pluss 6 korda 1. See on 9. Nüüd me paneme kõik andmed valimis sisse. Y miinus 6 võrdub 9 korda x miinus 1. Avame sulud ja miinus 6 toome teisele poole. See on siis puutujavõrrand. See on sirge joon, nagu me teame. Ei kirjuta pliiats normaalselt. Selline siis ülesanne. Kuidas tundub? Me just tegelesime sellega, see oli just viimane osa, mis me võtsime. Ma arvan, et see on kõige värskem praegu materjal. See on arusaadav. Ja, Siin ja, ei see on, väga keerulist. ja see tõesti teema on väga hea ja eksamil saab oma punktid saada ka siin. Ma arvan, et me seda ei tee, sest et see on väga standardne, tehakse peaaegu samamoodi. Ainult ütlen siin, et siin ei ole vaja terve võrrandi, siin on ainult tõus ja see tõus ongi see 9. Ehk siin on põhimõtteliselt vaja leida ainult tuletise väärtus kohal 3. Et siin ei ole vaja terve võrrandi koostada. Aga samas, kui terve võrrand on koostatud, siis keegi punktid maha ei võta, aga lisaks ka ei anna. Et see aega võtab natukene, aga ei anna juurde punktid. Nüüd me vaatame mõned tekstülesanded. Natukene siin. Et see on ka eksami ülesanne. Loeme teksti natukene. Kas siin peab kasutama seda intressivalemit? Võib see nii Siin olla? on raha. Ja. No 8 aastaks võib ka proovida ilma selleta, aga võib ka proovida liitintressiga. Kui näiteks rohkem aastaid, mitte 2, aga näiteks 8, siis on liitintressiga muidugi palju mugavam. Aga alati saab iga aasta arvutada selle asemel, jah? Liitintressi valem on siis selline. Kus suur A on see lõppsumma, väike A algussumma, P on intress ja N on aastate arv. Aga proovime selle valimiga. Paneme kõik siis
Et algussumma tal oli 5000, jah. Ja lõppsummat leiame niimoodi, et see 5000 korrutame 1 pluss 0,6 jagatud 100 ja aastate arv on 2. Siin vaja lihtsalt arvutada ja see ta saab teha kalkulaatoriga. No mina sain 5060,18. Kuidas sul on? Sama. Ja mis meil küsitud? Meil on küsitud kulu. Jaa, aga kui intress on 10 korda kõrgem, mis see tähendab? Et intressimäär on 0,6 praegu, 10 korda kõrgem tähendab, et see on 60. 6, lihtsalt 6. Kui sa 0,6 korrutad, 0,6 on vaja korrutada 10-ga, siis uus intressimäär on 6. Ja siis see sama on vaja arvutada, kui selle 0,6 asemel on 6. Ma ei hakka seda kirjutama, sellepärast, et mul pliiats ei kirjuta. Aga me selle 6-ga arvutame, et siin asemel paneme 6, aga kõik muud numbrid on samad. No minu vastus on selline. Ja, mul ka. Ja vaatame küsimus, mis on küsitud. Mitu eurot rohkem oleks Mart sama perioodiga intressina teeninud? Et kuidas me seda arvutame? Mida me peame veel siin tegema? No kui ta oleks rohkem teeninud, see tähendab, et peab võtma maha selle. Et me lahutame, jah? Mis ta teenis ja siis sealt see vahe 500. Ja, et me siis võtame 618 miinus 60,18. Just. Ja kui palju see on? 557,82. Viiskümmend, 557. Hästi, see on meie vastus. Nii palju rohkem oleks ta teeninud. Aga see on 5-punktiline ülesanne, mitte 10-punktiline. Et selline ka siis eksamil kunagi oli. Ja see valem tihti ka kasutatakse, et eksamil on ülesanne, kus on vaja seda kasutada. Nüüd järgmine. No järgmine on juba näha, et tegemist on aritmeetilise jäädaga.
See on see viimane kursus, mis oli. Et aritmeetilise jäädega oli seotud 2 valemit. Summavalem ja üldliigevalem. Mis siin antud? Kuidas me tähistasime aritmeetilise jääde vahe? See oli vist D on valemis D. on ta D, jaa. D. Ja 7. liige, seda me tähistasime, et see on A indeksiga 7. Jah. Ja esimesena vaja leida selle jääde esimese 7 liikme summa. Ma kirjutan siin valemid. See on üldliikme valem ja summa valem saan ainult väga aeglaselt kirjutada. Muidu pliiats ei reageeri. Pliiatsil on iga päev erinev tuju, mõnikord ta kirjutab väga hästi. Mis valemiga me alguses tegeleme? Kas me saame kohe leida summad? Põhimõtteliselt meil peaaegu kõik on olemas. Meil on olemas D, meil on olemas N, aga meil ei ole esimest liiget ehk A1 poole. Ja see A1 me saame leida esimese valemi järgi. Et see esimene valem, mis ma kirjutasin, kui ma N asemel panen 7, siis A7 võrdub A1 pluss 6 D, sellepärast et D arv on korrutatud D korrutatud arvuga, mis on N-ist 1 võrra väiksem ehk 6-ga praegu. Ja panen kõik andmed, mis mul olemas. Mul on olemas A7. See on 195. Ja mul on olemas ka D. Ja see on lineaarvõrrand A1 suhtes, et A1 on siin tundmatu. Kõigepealt korrutame 6 ja 25, see on 150. Ja siis 195 miinus 150. Ma kirjutan kohe vastuse. Ma loodan, et selge, kuidas leidud. On arusaadav. Hästi. Ja kui A1 on teada, siis me võime summad juba leida. Et esimese 7 liikme summa tegelikult oli ka teine valem, summa valem, et sellega saab ka. Ma ikkagi siin kirjutan seda. See oli selline. Et summas me liidame siis esimest ja viimast liiget, jagame need 2-ga ja korrutame liikmete arvuga. Et see valem siin sobib paremini. Selles mõttes, et mõlemad sobivad, aga esimesega rohkem arvutamist saab ka teisega.
aga esimesega kasvab. Et kuna meil on 7 liiget, siis AN on A7 ja see on 195. Arvutame seda. Kui palju see on? 840. Hästi. Summa on siis leidnud, sellega on tehtud esimene punkt. Nüüd on teine punkt. Mul valimid siin jäid. Vaatame teist punkti. Mitmes liige selles jäädas ületab esimesena arvu 5000. Leidke see jääda liige. Mitmes liige, see on alati kõige raskem küsimus, raskem ülesanne, sellepärast, et siin on vaja n-i leida. Ja siin me kasutame seda esimest valemit, üldliikme valemi. Ja eeldame, et see n peab olema kindlasti täisarv, see ei saa olla komaga, jah? Et kui me eeldame, et A-indeksiga n on 5000, siis kasutame seda esimest valemit. See on siis esimene liige, mis on 45, pluss n me ei tea, siis jätame n-1 sulgudes ja d me teame, see on 25. Me nüüd lahendame seda võrrandi, see on jällegi lineaarvõrrand. Ja n, kui see tuleb komaga, siis me ümerdame järgmise täisarvuni. Mitte eelmise, just järgmise täisarvuni. Sellepärast, et n on järjekorranumber, see ei saa olla komaga. Ja miks just järgmise täisarvuni? Sellepärast, et ületab 5000. See tähendab, et suurem kui 5000, mitte väiksem. See n peab olema. No siin igaüks võib lahendada nii, nagu teile meeldib. –45 miinus 25 on 20. Ja siis ma vahetasin ka pooled. Ja nüüd ma jagan. Ja saan, et n on selline arv. Ja me ümardame järgmise täisarvuni, see on 200. See tähendab, et A-indeksiga 200
ongi esimene, mis ületab 5000. Ja kuidas me seda leiame? See on ka küsitud siin. Leidke see jada liige. Selle üldliikme valimiga, et see on siis 45 pluss 200 miinus 1 sulgudes korda 25. Ma siin ei kirjuta, tahan juba vastust. Mm, 5020. Väga hea. See ongi esimene, mis ületas, jah? Sest et enne seda oli siis 4995, jah, kuna vahe on 25. Vot selline huvitav ülesanne. Siin tõesti on selline aritmeetilise jada ülesanne, kus on vaja valimit teada, et ilma valimita päris raske. Tihti on sellised ülesanded, kus võimalik arvuta ilma valimita. Aga mõnikord on ka sellised, kus valimid on vajalikud. Järgmine ülesanne on jällegi jada ülesanne. Kohe teen natukene. Nihutan seda teksti. Loeme teksti ja proovime arvutada. No tekstist on arusaadav, siin ei ole kirjas, et see on aritmeetiline jada. Ehk on vaja ise otsustada, kas tegemist on jadaga või mitte. Tegelikult siin saab lahendada ka nii, et me nagu eriti ei tea, et see on jadaga. Lihtsalt saame aru tekstist ja proovime oma meetodiga. Saab ka teha nii, et teame, et see on siis aritmeetiline jada, kuna tootmine kasvas igal aastal ühe ja sama arvu toodete võrra. Vot see lause ütleb meile, et tegemist on jadaga. Kui on tegemist jadaga, mis me siis selle jada kohta teame ja mis me ei tea? Me võime tähistada nii, et esimene aasta on A1, jah? Ja D on vahe. D. Et see toodete arv, mille võrra on siis teisel aastal rohkem kui esimesel, on D. Siis teine aasta, see on A1 plus D. On ju nii?
Võib ka natukene teistmoodi kirjutada, et see, kuidas mina seda vormistan, kirjutan, ei tähenda, et see on ainukene variant. Et võib ka omamoodi teha. Mis saab öelda 3. aasta kohta? Et teisele aastale me veel liidame üks kord Jah. D. Jah, ja mis siis, kuidas näeb välja see 3. aasta? No jälle juurde. Ehk siis see on A1 pluss mitu D-d? 3 D-d. Liiga palju? Ei, 2 D-d, jah. 2 Esimene, D. teine ja jah, 2 D-d, just. Jaa. See on siis 3. aasta, aga see 3D, mis sa ütlesid, see on juba 4. aasta. 4., jah. 3. ja A1 pluss 3D ongi 4. Ja mis me veel teame? Et 3. ja 4. aastaga valmistati kokku 1400 toodet. Kui me liidame 3. ja 4. aasta kokku, see on siis A1 pluss 2D pluss A1 pluss 3D võrdub 1400. Ja veel mida me teame, et praegu meil on 2 tundmatu, meil on A1 ja D, aga ainult üks võrrand, me ei saa seda lahendada, meil peab olema ka teine võrrand. Ja me siin ei kasutanud veel ühte tingimust, mis on kirjas kohe alguses, et 4 aastaga oli siis 9700. Ma valesti lugesin, vaadake siin 3. ja 4. aastaga valmistati kokku 1400 toodet rohkem kui 2 esimese aastaga. Et see ma veel pean liitma teisel pool siin. Ma seda kustutan siin, sest mul ruumi ei ole. See tähendab, et esimene pluss teine aasta pluss 1400 sama suur nagu 3. pluss 4. Esimene aasta pluss teine aasta pluss 1400 võrdub 3. aasta pluss 4. aasta. Hästi. Ja viimane, siis see tingimus, mis on alguses, et kui me kõik 4 aastat võtame, siis see on 9700. Ma kohe proovin liita kokku, mitu A1 tuleb siis, kui ma liidan kõik 4 aastat. 4 ju, jah? A1 pluss A1 pluss D pluss A1 pluss 2D pluss A1 pluss 3D. 4 A1 kokku ja mitu D-d kokku? D pluss 2D pluss 3D ehk 6D. Vot selline süsteem meil on. 2 võrrandit, 2 tundmatu.
Ja me jätkame seda lahendada järgmisel slaidil. Et mis meetodid meil olid, et lahendada võõrandite süsteemi? 2 meetodit oli. Liitmisvõte oli ja asendusvõte. Aga esimese võõrandiga on vaja natukene tööd teha. Siin on isegi kõik lihtsam, sest et vaadake, siin saab kõik need koondada. Aga D jääb. Siis D on võimalik juba esimesest leida ja kui me D väärtus paneme teise sisse, siis leiame ka A1. Esimesest leiame D. Neli D võrdub 1400. Kuidas ma seda sain? Kas on selge, kuidas 4D tuli? Kust tuli see? Siin esimeses. Sa lihtsustasid seda. Jaa, need D-d, mis on praegu paremal, ma liitsin kokku, need on 5 tükki ja vasakul on 1. Ja kui ma tõstan see, mis on vasakul paremale poole, siis mul tekibki 5D miinus 1D, 4D. Ja 4D siis võrdub 1400, ma vahetasin pooled, mul on mugavam, kui tundmatu on vasakul, saab ka kirjutada, et 1400 võrdub 4D, et sama. Et nüüd võtame teine ja paneme, arvutame lõpuni, et D on 350, jah? Ei, 300. Ei, 350, jah. 350 on D ja siin oli 4A1 pluss 6 korda D ehk 350 ja see võrdub 9700. Leiame A1. No minä liitsin, että A1 on 1900. Peab nõustuma. Väga hästi. Aga sa jõudsid teha või ei teinud? Ei, ma ikka üritan teha, aga see on juba pähkel. Ei ole, vaata, mis järjekorras sa siin teed. Kõigepealt sa korrutad 6 ja 350. See arv, mis sa saad, sa tõstad pärast siia poole. Miinusmärgiga. Ja arusaadav on. Ja siis kui sa lahutad vot see 9700 miinus see, mis sa arvutasid, siis on see 7600 ja on vaja selle 4-ga lõpuks jagada. See on lineaarvõrrand. Need võimalik korrata alati. Näed ise, me kasutame võrrandid kogu aeg. Meil on ruutvõrrandid, lineaarvõrandid alati, peaaegu iga ülesanne. Sees on olemas, jah. Eriti see lineaarvõrrand on alati nagu olemas ja on vaja lihtsalt
aru saada mingi hetk, et see on lineaarvõrrand, ma tean, kuidas seda teha. Ma kõik Või need see hakkab- meetodid ja reeglid tean. Ja ei, vaikselt hakkab tulema juba. Ja. See on siis esimene aasta, aga mis küsimus siin oli? Mitu toodet valmistati 3. aastal? See tähendab, et me võtame 3. aasta. Mul oli Rooma number, jah. 3. aasta, see tähendab, et see oli A1 esimene aasta pluss 2 D-d. $2600 toodet siis oli valmistatud 3. aastal. Ja siin üks küsimus veel, see on ainult esimene punkt ja veel üks punkt siin teine, et tootmine kasvas samas tempos, et mitu aastat kulus 16 650 toote valmistamiseks. Vot selline küsimus siis. Kas siin tuleb see jada liikmete mingisugune? Võib. Siin on juba summa, vot see 16 650, see on juba S, see on summa. Ja kui me läbi summat teeme, siis see meetod ei ole kõige lihtsam siin. Mis alternatiiv võiks olla siin? Et siin nagu esimene variant, et teine punkt me lahendame, aga esimene nagu variant, jah. Et meil on summa, N me ei tea, alati kõige raskem küsimus, kui me N ei tea, jah. Et mitu aastat, siis me kasutame seda valemi. Siin me teame A1, D ja ei tea N. Ja SN me ka teame, et paneme kõik andmed sisse ja proovime arvutada. See on esimene variant. Me võime proovida mõlemad praegu. Et praegu esimese variantiga teeme näiteks, aga pärast proovime ka teise varianti. Ja siis võib-olla see on täna viimane ülesanne, lihtsalt rohkem ei tea, aga päris palju juba jõudsime. Proovime nii, et siis eksamil on võimalik nagu valida. See meetod mulle meeldib sellepärast, et siin tekib võrrand. Ja jällegi tekib see probleem, kas me oskame võrrandi lahendada. Tegelikult me oskame võrrandit lahendada, aga kui see võrrand tekib kuskil, kus on tekstülesanne, siis kohe on raskusi sellega. Samas lineaarvõrrandid ja ruutvõrandid, ma usun, et meie jaoks ei ole üldse probleemi lahendada need. Et kasutame seda valimi praegu ja paneme kõik andmed sisse, et see summa me teame, et see peab olema 16 650. Ja A1 on 1900. Oli nii. Ja. N me ei tea. D on 350. Jagame 2-ga, korrutame N-iga. Mis võrrand see on? Me veel ei tea. Proovime teha seda, mis me saame siin teha. Et kuidas me hakkame seda üldse lahendama. Et meie eesmärk leida N-i. Ta on ainukene tundmatu siin, jah? Ja mis me esimesena saame teha siin? Ma ei taha oma varianti pakkuda, sest et siin ei ole üks võimalus teha algust. Erinevad võimalused on.
No mis Siret arvad? Mis sina teed? No ma kaotan selle murru ära. Kuidas? See on hea mõte, see on väga hea mõte, aga kuidas sa seda teed? Miks siin murd on? Miks murd on? Sellepärast, et 2 on all. Ja? Kui 2 all ei ole, siis murru ka pole. Ja me alati pöördtehega kaotame midagi, ja? Et kui on 2-st vaja lahti saada ja 2-ga on jagatud, siis me 2-ga vastupidi korrutame. Me võtame, kirjutame nii, selline vertikaalne joon. See tähendab, et me terve võrrandi korrutame 2-ga, aga teistmoodi me ei saa teha. Me võime korrutada läbi ainult terve võrrandi. Me ei saa ainult osaliselt korrutada, ja? Korrutame siis terve võrrandi 2-ga. See tähendab, et see 16 650 me korrutame 2-ga. See on siis 33 300. On mul õigesti korrutatud? Ja on küll. Ja see 2 all kaob ära, sest et me see 2 ja 2 nagu siin nagu tandame. Ma seda ei kirjuta sellepärast, et mul pliiats hästi ei kirjuta, lihtsalt ajaliselt see võtab rohkem aega, aga ma lihtsalt ei kirjuta. Aga enniga, kuidas? Ja, enniga ma lihtsalt ikkagi pean korrutama. See tähendab, et see terve see ülemine osa peab olema sulgudes. Ma võin juba midagi siin sulu sees teha, näiteks mul on siin 2 korda 1900, aga ma korrutan juba. Et 3800 ja avan ka sulud, et see on 350 enni miinus 350. Ja see kõik on korrutatud enniga. Avan sulud, korrutan kõik enniga. Ja sarnased liikmed võtan kohe kokku, näiteks 3800 miinus 350. Ma arvutan juba. Et see on siis 3450. Ja ma korrutan enniga, avan sulud juba. Ja kui ma 350 n korrutan enniga, see on siis 350 n ruudus. No mis võrrand see on? Ruutvõrrand. Ruutvõrrand. Kõik on vaja tuua ühele poole ja siis läbi diskriminanti leida. Siin ei ole võimalik teistmoodi. Siin on vaja läbi diskriminanti seda teha, sellepärast, et siin C on olemas, B on olemas, kõik on olemas. Mina seda lõpuni praegu ei tee, mul ei ole ruumi ja mul pliiats, ma kardan, et sellised suured numbrid väga kaua aega võtab seda arvutada. Aga ma usun, et oskate ruutvõrrandi lahendada. Ja kui ruutvõrrand lahendatud, siis millised vastused meile sobivad? Milline arv see n peab olema? Kas sobib negatiivne arv? Ei sobi negatiivne. Ei sobi sellepärast, et n on järjekorranumber ja ei sobi ka komaga. Ehk sobivad ainult täisarvud, mis on positiivsed. Ja kui me ruutvõrrandi lahendame, siis meil tuleb siin 2 vastust ja me vaatame, kas sobivad mõlemad. Ma arvan, et mõlemad ei sobi. Üks tuleb siis negatiivne.
või koomaga, ma arvan. Siin võib olla koomaga ja. Et see, mis on koomaga ja negatiivne ei sobi ja sobib ainult see, mis on positiivne ja täisarv.